kita mau makan dimsum ya, Dimsum Factory. Jadi ini Chinese food, kita makan makanan Cina. Jadi bersama teman-temanku orang Cina semua. Kita udah di dalam restoran dan ini semua teman-temanku. Nah ini guys, mereka semua orang Cina dari Hong Kong, dari Taiwan. Kalau ini mereka berdua dari Cina. Jadi semuanya pakai bahasa Mandarin dan aku ngerti. Shanggu ye. Lihat ini. Kita mau order dulu abis ini. Ini enak banget, makanannya enak, kelihatannya enak sih guys. Guys, mereka aja ordernya pakai bahasa Cina. Padahal di Amerika guys. Enggak ngerti apa-apa, lihat ini. Kita semua pesen ini ya guys. Claypot rice. Kita udah order makan claypot semua dan aku order lagi ban, terus dalamnya ada kasut ya, bakal enak ini. Terus mereka juga sudah order semua. Nanti kita lihat reaksi mereka guys, apakah enak atau enggak. So this is more expensive right? If you convert it to Chinese currency, 其实好像也差不多哎. It's very close. Oh, close? Yeah. So not that expensive? Yeah, here, I mean this restaurant is okay. Okay. It's $10, right? So it's $70. Yeah. Still, I mean it depends on who you compare to. Expensive things, it's expensive everywhere. Yeah. Jadi guys, kita habis ini nunggu makanan datang. 5块钱买一个，一个吧。 Good. What is this? Noodles. Water noodles. Just noodles. This mian. Yeah. Thanks. Looks better, right? You are the noodles too? Yeah. Good. Yeah. What is this? Squid? Is this squid? Squid. Gosh. Ini guys, mereka makanannya udah datang. Mereka lagi makan semua. Jadi kata mereka ini squidnya. Kita nyoba. Kayaknya enak. Ini punya yang siapin guys. Tumble. 它相当于那八十块就白花了。哇，这一块是单吃饼的。没有，正常速度。因为我不太喜欢腌的，所以到后面我都吃那种，就是。你那个阿伯，你那个阿伯，你比我还。烤的鸡米。鸡吗？烤的辣也真他妈的辣，你知道吗？我再尝一块。好吃吗？ 不是那么青椒辣，就刚才我吃的。ini ada bakpao，dalamnya ada custard， terus ini ada siomay， ini punya si Arthur， kita nyoba dulu， ini kayaknya enak guys， ini dalamnya ada custardnya， ini guys， nasi， wow， 流沙的， wow， 那边是啥呀？甜的。 Wow. Good. Good. This is really good. 我打算这个星期啊，就是他们那个管理处问一下。给他 kasih sambal， 给他 kasih sambal dikit，要接受，要闻 apakah enak enggak？好了，没准可能出乎意料。看得看到底是胖还是瘦了。那样呢？我觉得肯绝逼胖了。你啊？对。嗯，我觉得你没什么变化。 我其实感觉没长大的，我是放在腿，大腿、腰围，但是腰没有，腰真的没有，腰是这样。麻烦，大家看一下，你是胖的吗？感觉大腿是腰围。但一点都不出来吃，我就感觉不太好意思。嗯，这么野还挺。咱们要不等一个？这个吃的这么野，对，就省一点。给他娘不是来给他们娘，别馒头。这什么吃法呀？什么？管他，鸡都土。 都好，没，这个是伊斯兰教，不能荤。好，这个人也来，等几个，伊拉，等个，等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 ，
Hey, you don't want to touch the bottom because this one is so hot. Super hot. Super hot. You gotta do it. Ini guys, datang semua. Kenapa? Ini guys, sausnya. Kita harus kasih sausnya di atasnya. Apakah enak? Apakah enak? Worth it? Nunggu selama kayak gini. Ini guys. Masih panas. Ini bisa. Ini kan dendeng ya guys, by the way. Kasih saus sambil yang banyak. Ini guys, sosis-sosisnya. Sausage. I think Indonesian just learned too much from English. Yeah. You guys should learn more from Chinese. 香肠呀. What? 香肠. This is 香肠. Oh, 辣肠. 그리고 ini guys, keras-keras semua guys. Kita kasih lagi sausnya, dikit lagi. 你要给我鱼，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 
你的卡，你爱哪个？六多少呀？你的卡。Kurio pinggirnya, kayak paper lunch. Mereka cuma di pinggirnya nasinya. Kalau diginiin jadi kayak nasi goreng. Dikerak-kerak terus habis itu dimakan jadi ada kurio-kurionya gitu. 1 to 10 8 how are you? 1 to 10 5.8 You? 8 7 Kalau aku kayak 6 dari 10 ya, soalnya kayak ini lumayan enak, tapi kayaknya lebih enak di Cina langsung. Jadi katanya mereka ini lumayan enak, boleh lah untuk kayak makanan Chinese food gitu. Not bad food. Jadi ini luar biasa. Jangan lupa subscribe, like, share, dan comment. Bye bye.